Satu merah. Mamae. 1-0. Masih seperti Aqua. Hei. Kasih. Out. Oh, pantasan antua seng mau satu merah itu. Oh, yang itu su abis e? Ya. Yang itu, yang minuman yang dari sana. Yang kuning ka? Ada seng? Yang mana? Yang kuning. Itu yang kuning ka? Oh, ini Palpi ka? Itu Palpi itu, yang kuning itu. Cuma yang kuning Palpi sa. Yang ini sa? Itu. Sekarang buka. Aduh, seng ada. Habis. Pantasan antua seng berani satu. Ya, emosi, mana lu ancor. Wih, jauh, 14-7. 7 kilo. Ini mau aku taruh dua merah. Setengah. Sana warna merah, sana. Masih bola. 9-15. Bola. Bisa. Masuk. 11-11. Mama e, masih juga seng ada. Jauh e. Tambah minuman boleh kan, Pak? Cek, cek. Tak kelihatan ke telinga dari sini. Bukan. 4-2. 4-2. Masih bola, 15. Masih bola, 6-2. Pindah bola. Masih bola, 4-6. Kayaknya ini lapangan, kan? Ih, memang, eh. Ini lawan apa? Batu Merah. Bisa, 13 itu. Woi, masih ada poin. Aduh. 8-1. Lolo, lolo. 2-8. bola, 23. 2-0. 3-0. Terlalu mudah. 6-0. Kita butuh lawan ya. Iyo, setiap kali tembak masuk tarus. Jadi permainan seng seru. 8-10. Beda 18. Dalam. Mana se biking bagitu, oya pulang dapa tidor. Halo. Ini. Balik aku coba. Santai saja.